Tuma nuŋ n jikita saayiŋ ali ye a loŋ ne ko 18 February 1965 walla 25th April 1970, ɲiŋ luŋ fuloo kono, luŋ ɲumaa le Gambia faŋo ye a la absolute or supreme independence soto. Anduŋ ŋa ɲiŋ fanaŋ fo ali ye ko Jawara maŋ ke nuŋ president ti, prime minister loŋ, ate fanaŋ na semboo be santo le, wo loŋ governor general la office to meŋ keta Sir Faraba Nsiŋa ti. Meŋ ye a loŋ ate fanaŋ ka i danku sembe santonkoo le ma Queen Elizabeth II, wo be Angleterre bankoo kaŋ. Wo to a ka munta niŋ mansayaa loŋ wo presidentyaa, a maŋ ke Jawara ti, Sir Faraba Nsiŋa te loŋ. Wo to i si ɲininkaaroo ke, jumaa le faŋ mu ɲiŋ Sir Faraba Nsiŋa te ti, kaatu n ka a too moyi le. Wo to a be kummayaa la le puru ŋa a fo ali ye jumaa loŋ Sir Faraba Nsiŋa te ti. Ali be 360 Plus le juubee kaŋ, News Fajata loŋ, n na page ali kana ɲina ali ye a follow. A wuluuta mintoo le, a karanta mintoo le, a ye governor general yaa soto bankoo kaŋ jaŋ ɲaadii, n na next report be wo fo la ali ye le. Farima Mamadi Siŋate, a wuluuta 10 November 1912. Ate loŋ Queen Elizabeth la governor fulanjaŋ ti aniŋ governor labaŋ. Gambia la governor general foloo i ka a fo le ko John Warburton Paul. Janniŋ independent wo le be nuŋ Banjul saatewo kono, Queen tooyaa la. Anduŋ Farima Siŋate fanaŋ naata ke Gambia diŋ ti meŋ ye a loŋ ko ate dammaŋ ne ye wo palaasoo mara meŋ keta governor general la office ti ka bo 1966 ka naa 1970. A la musoo meŋ keta Gambia la first lady foloo ti, i ka a fo a ye Lady Fanta Siŋate. Ka bo 1966 ka naa 1970, ate le mu nuŋ Gambia la first lady ti fo tuma la meŋ na Gambia keta republic ti, ite la office naata buruka. I naata Jawara kalindi ka a ke Gambia la president ti. Sir Farima Siŋate be nuŋ dookuwo la Royal Victoria Hospital. A naata lopitaanindiŋ loo Soma aniŋ Farafeɲe. Bari wo temboo la a sabatita Basse bankoo kaŋ aniŋ Mansakonko, a ye a la community nafaa baake. Biriŋ Queen be a tomboŋ na ka a ke a la governor general ti, wo temboo ye a tara a be dookuwo la Farafeɲe a la lopitaanindiŋ to jee. Bari wo temboo niŋ a be taama la ka bo dinkiraa kiliŋ ka taa dinkiraa doo to, a ka taama suwolu le la, kaatuŋ 1940s niŋ 50s motoolu maŋ yiriwaa bankoo kaŋ baake. Ahmediyaa le fanaŋ mu a ti, a tarata Ahmediyaa diinoo le kono. Ka bo 1970 a naata a daa bondi politikoo kono fereŋ. A naata muru a la lopitaani dookuwo la. A naata wo waati too bee ke taamoolu ti a niŋ a la dimbaalu fee ka bo Kolda ka naa Senegal, daameŋ ye a loŋ ko a baadiŋo niŋ a kafuɲoolu bi jee. I ko Banjul, street doo faŋo bi jee i ye a toolaa ate le la. Sir Farima Siŋate banta 19 May 1977, sanji 64, 64 years. I naata a baadee Jeshwang baadee koo to. 360 Plus.